Bunaigh TG4 in 1996 agus ba an stáisiún trocha bliain an bhfód mbliana. Ach trocha bliain araig an bhfuil an stáisiún fós ag freastal phoiblí na Gaeilge, thugmuid cuairt Ráth Chairn chun tuairimí muintear an phoiblí amach faoin stáisiún. An rud is mó socha tá chuaigh grasúir an atá an óg tá muid tógáil aghaidh sa bhile agus seachas TG4 agus cúla Chairn is tacu. Stocha bheith mu sé bonk just an méid gaige tá tastal chun stocha an síla dhéanana trí gaige. Má chalína sin inniu seach íon bliain déach so tá na chláracha tacu faoi láthair tá siad har bharúnachta. Is stocha an rud atá ag tastal ná beidir amach an seán ar atá sin ní sinne. Gymech rod igen níos arúnach do dég óirí is le héid. Bín chláracha fasnéise go háird course starda bín ansamúil ag TG4 nach feicfar ar éon stáisiún telefíse eile agus is mór an seirbhís sin. Is féidir éon seirbhís telefíse a dheosún sin. Is dólam beidir níos mó béime chur ar chláracha trí ghaeilge amháin tá sé mar fáilsúnach ag TG4 an dá theangacha a chur chun tosaí rud atá carcalóir ach bacóir go mé níos mó chláracha in ghaeilge amháin. Tá réim se an leathan chlárcha ar TG4 agus fiú má hisismóir Somália níl ghaeilge acab ach bíam muid léir breanúir TG4 bíam sin an éiseach leis ach bíon siad san na breanúir na fotheidil agus is bralób a breanúir TG4 mar go mííon réimsí chlárcha éagsúla an agus rudí an himú freisin so tá sé thar cían go bhfuil sé ar fáil. Bín chláirithe deasig TG4 bíam cabhad agus táid páistíigh tóca gom le Gaeilge agus bíon siad sinna cabhad chláirithe fásta ar TG4. Is brealam na chláracha sport camera bín an clúdach ar chuirsaí cum Lucas Gaeilge mar sin ionintach ar fad. Bhí me breanúir chléna Gaeltachta go deir seachtainna agus bhí se go hála na trachtarí go léirech las leirting Gaeilge agus na himróirí agus mar sin in íag. Brealam tuile drámíocht eiceil. Tá rusnarún ionintach ach brealam tuide gears ganán nó drámíocht chláracha mar sin eiceil se. Gon níos mú amach faoi méid atá déanta ag TG4 freastal ar phoiblí na Gaeilge, thugmuid aghaidh ar bhaile na habhann ag Conamara. Cúgmuid go fibín an cólach léiricán bhíns ag léirú Nuacht Cúla. Bunaigh Nuacht Cúla i 2023. Is clár Nuacht é do dhaoine óga idir 8 mbliana díos agus 2 bhliain díos atá ar gach lá ar chainéil Cúla agus TG4 chun má. Bhualamid le Katelyn Hayes, agrahóir agus láthróir le Nuacht Cúla chun leabhar le hí faoin fás agus ferbertá déanta ar an chlárachtaí seo. Agus an tábhacht do bhaine le Nuacht a chuir fád ó fóistí tríomhán na Gaeilge. Tá seachtar goin ar an bhern, Tá 4 tuairiscóirí úntacha a mu ar an móthir ag bailú na scéalta ag castáil le daoine óga agus iad san ag obair go réúnach. So tá Catherine thuas a gúga ola, tá Áine imáiliáthe clia, tá Conor lonathe imáilian ar téirigh i ggéirí agus tá Róisín an seo in alamh ag clúdach cúga chonacht. Agus an sin tá méhéin agus an bhirt agurthirí bhí se Sam agus Ben. Tá an trúir goin an seo sa stúdio agus chuireann Sam agus Ben na pacáistí le chéile agus an sin chuirm héin an chlár láthair. So tá fuair anna bheog a gcuin ach bhí mit ag obair lábhas láb le chéile gach éon seachtain. Minic a bhí na tuairiscóirí istí is seomraí ranga ag play club leor nó blitzchomórtas pelle le daoine óga ach tá rochtain a gcuin ar scéalta idirnáisiúnta chumá ar nó spásarí ag fill ar dain nó scéalta dóíre ar nó an méad atá doráis sa Chairn faoi láthair. Is cinnta go bhfuil sim ag daoine óga sa Nuacht. Bíonn siad sa chóir a géisteach leis an radio nó beidir go mbeoch an Nuacht ar siúil ag a dismóirí soála agus bíonn tuiscintachá ar méid tá ag doráid. Cliseann siad faoi Trump agus faoi ceannairí móra an dain. Agus bíonn siad a géirí tuile óla se áil ar na scéalta sin. Bhí míad a géirí scéalta a chur fáil do dhaoine óga i meallach go dtitceach siad an méid tá ag tarliú ar fud an dain agus an seo in éireann. Agus tá ag súil go leannaigh siad orthú ag breathnú ar an Nuacht amach an seo chumá. Tá dúchláin ag buint leis ó am chéile agus tú ag géirí scéal níos casta aonsin do dhaoine óga. Caithfidh tú deimhníanamh de gohfuil tú buintú sa as focail éasca a dtitceach gach aine mar is omí fálamóra a bhíonn ag breathnú ar Nuacht Cúla. So bí méid géirí na scéalta a bhrisise síos go dtí an bun leis an scéal is éasca agus is siimplí a aonsin ach fós héin an tólas is nua agus is tábhtaí a thuairt chumá. Tám anmhródúil as an bost agus as an méid tá buinte amach gom le Nuacht Cúla is ban fíorhródúil de chud lim ní mé agus nuair tógach le Gaeilge méid nar rastal mé ar Ghailscoil nó aonrad mar sin agus méid fás níos ní raibh le héad de rud ann, ní raibh cainéil do chud tain ag Cúla ach inis tá go leor faoin si fálamthe tá go leor chláracha ar fáil do dhaoine óga le gur féidir le a nuachta áil as Gaeilge le gur féidir le breanúir físeán ar YouTube as Gaeilge agus massam ghfuil
bhfuil sé go húntaach go méid an chéad glún eile in ann síimsíocht áil as Gaeilge agus réimse leathan ábhar an dómh. Is léir go bhfuil Ráth trééis teachtar Nuacht Cúla Cairs na blianta tosaigh agus tasúlaigh TG4 go mbeidh níos mú Ráth ag teacht. Agus iad ceolóra tro bliain ar an bhfód in mbliana tá planan í móra ag TG4 chun fios a chuir na seirbhísí phoiblí a chuir an tíidir fáil do phobal na Gaeilge. Muid sios le Deirdre Ní Choistín ard-stiúrthóir TG4 agus súil eici ar an todhchaí. An bhfuil mór an trééis airithe ó 9 agus céir atá le teacht as seo amach. A bhfuil an túnscoil telefíse ag gairí níos a bhhad níos dúláán ínis ná mar a bhí sé nuair a thostaigh TG4. Tá agus níl is socha nuair thosa TG an tamsin bhí sé dechar mar hampla an bobbal tatar TG mar bhí éaró géir le cín difriúlón na cína heasta le RT a tastal le TG is socha inis tá éad ránaí ar fáil gan lot féchan agus is sin an chuí chum síos ar tá muid a ré an ráha agus tá ráha ag an lot féchanna cid gur bháil ó breanúir tá lot féchanna is socha i gceannas nó an uachtar nuair thosa TG bhí an cinál cuacht más mála ag na craoltóirí chormud skeidsa le chéile chormud ar fáile agus bhí an lot féchanna an síos agus breanú ach ní ráha acu seachas ahrú a chainéil amháin go chainéil eile inis tá ábhar físe ar fáil ar gacha ardán tá daoine sásta íoc as ardán sruthaithe agus cúpla ceann agus tá seirbhísí inis a fáil níos fearr ó thaobh a chur ábhar ar fáil ar bhealach atá an lot féchanna an breanúir an ábhar ina nám hain. Tá taidúnta ag 3 reasons go Tam Ireland in mbliana agus tá sé tharbh spéisial ó thaobh breanúchan cín agus nós ní féchanna lot féchanna agus tá siad rá go mé laidú seaca fan géad ar lot féchanna línoch nó lot féchanna telefíse as seo go 23. So le linn móréimh se mar ard-stiúrthóir is dócha feicimid laidú leanúnach ar lot féchanna telefís a fás ar ardán eile. Agus ó thaobh TG4 agus gach meán eile caihamid an sin a bheith cínta go bhfuil ar ábhar feicáilach ar ardán ar nús an seirbhís agus ar ardán a nús Sky Glass agus an rudí seo ar fad go bhfuil muid an eicáilach agus is obair mhór é sin a gasmuid dhéanana leis an rialtas le cínta go an rud seo maidir le prominence nó inéiceacht na meán seirbhíse phoiblí ar na hardán eile nach telefís iad agus is doch is príocht é sin romsa mar ard-stiúrthóir le deimhnú go dála se sin le linn mar réimse. Cadíonn na stratéisi an smína atá goibh mar a conas éasóg na Gaeilge idir gréiteacht agus taobhmud an gréiteacht a thuairlibh. So tá blocha go neart go neart freisin le blianta fada agus is dócha ó thaobh go an cín tá se le feiceáil go mraíonn daoine óga ar telefís má tá síach go ban mar hampla Clárachar nús Love Island, I'm a Celebrity agus mbliana go háirt na Traitors bhí daoine óga breanúir. Tá bhrí sin má tá ábhar go síach go bhán, bééis siad de breanúir sin ar an telefís agus tá TG4 is can go na príomhsprach ní strátéis sin go bhfuil muid an freastal ar daoine óga. So tá sé gceist go mé potta muoinethe ar le mar chuid go buisiad comisisnethe TG4 ar fáil go ábhar go daoine faoi 3 nó daoine óga agus gohfuil muid i ddíú go sonrach ar an sprucht le féchanna sin tríd chláiricha ar ardcaid an chun telefís agus socha má an tábharsach má agus sach sanúil gópsan agus díirithe go sonrach ar breanach siad ar. Tuigim go bhfuil plan an rivier na bliana se go méid seirbhís nuacht a digitachán. An féidir beáín aráling maiálar chatta é an planan son. Bhí dó chalaach an rialtas le multaí a rinú i tuarascáil an comisiún thodhchaí na meán. Bhí ghlach siad le cearchaní mulla a bhí sa tuarascáil sin. Bhí gá ceannar le bháin le TG4 mulla faoin gomach ceannas agurthirt a neamhsplach ag TG4 seirbhísí nuachta agus bhí mulla eile freisin gomach abhrenú ar na meán Gaeilge ar fad trí chéile. So stocha tá rionsá ibridnta ar an dá mulla ó chuine le. Agus támutéis bheith lé go mion le comisiún meán le RT agus leis an rion faoi seo ach tógan is tócha na rudí seo am le bainte amach. Ach is tócha tá sé gceist mar chuid gon boga i dro neamhsplachas nuachta gomach túsach chur
le seirbhís ilar an nuachta go TG4. Faoi láthair tá feastachán nuachta léithúlein a chuirn RT ar fáil faoi Nuacht Cúlachán an tá cuinéil san Nuacht Cúlachán go gatha RT uairach le go chláirchaí chur fáil go TG4 9 lei tá seirbhís nuachta mar chuid gon uairach le sin. Ach níl seirbhís ilar an ein agus níl mar hampla siomh nuachta ein agus inis an bailach ghfuil daoine fáil an nuacht tá siad alorg a dosach ar an fón agus ar líne. Rinne mu tain taide faoi seo I fiche héan rinne olscoil na Gaillimhe agus Red Sea an taide agus léireach go súntasach go rá 16 fan géad go phobal na Gaeilge a lorg nuacht ar líne ag an am sin. Agus bhain sé sin siar as phobal na Gaeilge agus as iiri seoir mar níorthaigh daoine go rá se amhlaidh. Bhí is socha nuacht ar an radio sa darna háit agus nuacht telefíse sa tríú háit, so tá obair le déine ag TG4 maidir le seirbhís a chur fáil gon not fechna mar tá bhuthab. Is tócha tamantéis eiceil ó chin go bhfuil forbertí ar seirbhísí nuacht an Gaeilge ar líne I ngach tá seirbhís mar hampla ag forlína Gaeilge ag the Irish Independent seachtain. Tá seirbhís is ag The Journal, tá ag The Irish Times, ag an Irish Daily Mail, tá neart ábhar Gaeilge ar fáil ar líne chomála tuairisc ach níl ábhar ar fáil ag TG4 agus cahamud ábhar nuachta chur fáil ar líne. So sin an sprochatá ein go dosamid seirbhís nuachta ar líne. Go méid sé ceangailte leis an seirbhís telefíse nuacht TG4 ach go méid muid a forbert seirbhís seachláin na seachtainna bhés ar fáil le freastal ar an lot fechna san ná bhfuil siad a lorg an nuacht ar dús agus is é sin ar líne. So sin an sprochatá leis. Támatéis bheith obair seo ar bhealachháin ó fiche dó tá muid a plé leis a chur níl le chéile tá rionsá eibridenta a tásúlainn go méid túsach ar leis seo I dro deir na bliana I dro brela TG4 be man trocha bliana ar an air ar íhaun mbliana agus tásúlainn go mach tús le seirbhís nuachta ilar an hartar an am sin freisin. Tá aimní olbhínacha ag an stáisiún lán Gaeilge duna blianta atá macróin chun beart a dhéanamh de réir a chuid. Craolúcanna tá plánach chu níos múchláracha drá míochta díire ar gcuoine óga a chruthú agus seirbhís il-ardán digitach nuachta a chuir ar fáil ar líne I measc na náisiúnga eile atá acu. Tá an todhchaí geal don chraoltóir ar nóí agus mar deir mana TG4 chuinnig súil eile ar an méid atá le tíocht